Spegel abbroche. Samstagvormittag en neie Spegel drobaut, Samstag uff d' Nacht, also Glasl verloren. 5 oder was, Glasl verloren vom gleiche Spegel. Also in der Position war mei alte Maschin bequemer. Na ja. Mei Hobel is ja so oder so unbequem, also von dem her is wurscht, wie ich sitz. Das stimmt, ja. Aber man kann auch bezeichnen von der 96er. Bist du des Wahnsinns? Ja. Jetzt fahren wir immer mehr hier. Jetzt mach ich mal begutachten. Und das ist eigentlich für ein Baujahr? 16er. 16er. Jawohl, eine gute Euro. Vorher drüber, ha? Eine gute Euro 3. Ah, ich hab 2008er gehabt. Was? 2008er hab ich gehabt. 2008er? Ja. Wow. Alter, das ist mein Auto, das Baujahr. Bin schon noch da. Gut. Ich bin schon noch da, weil du gerade so geschaut hast. Ganz normal. Aber du hast das noch dran. Ja, das ist bestimmt schon das vierte Mal. Ach so, ja, gut. Einmal hat direkt nur ein Spiegelglas verloren. Der Spiegel war noch dran, aber das Glas hat er verloren. Ja, das Schlimme war ja das, am Freitag sind wir gefahren, Spiegel abbroche. Samstagvormittag en neie Spegel drobaut, Samstag uff d' Nacht, also Glasl verloren. 5 oder was, Glasl verloren vom gleiche Spegel. Hey, ja. Garantie regelt. Oh, ja. Ah, Supermoto. Ah, 701. Hallo. Geht's dir noch gut, oder? Ja, ich freu mich, wenn ich a 701 seh oder a 96er. Dass ich wenigstens irgendwas, was baugleich is, weißt? Also meine seh ich ja so schnell wahrscheinlich nicht ein zweites Mal. Ja, das stimmt allerdings. Aber sei froh. Ja. Hey, wart einmal. Wir sind doch letztens von der anderen Seite gekommen. Ah, haben wir nicht. Sind wir nicht? Nein. Also das wollt wirklich nicht. Okay. Ich glaub dir jetzt einfach mal. Nein, ich will noch nicht. Nein, aber, ja, ich bin ja da schon gefahren. Ich kenn mich ja aus, Leute. Ich bin ja von da. Nicht. Großer macht schon. Ja, was haben die da? Haben die da Festl oder was? Ah, super, jetzt hab ich Bock auf ein Bier. Nee, danke. Was, auf ein Bier? Ja. Oha, wie, sollst du zum Bier trinken, oder was? Ja, die Lisa hat mich gestern wieder angesteckt. Mit der hab ich auch mal Bier gesoffen. Aha. Ja, dann ist verkehrt aus die Richtung hier. Hey, doch, schaut, da sind wir rechts gefahren. Weil wir, doch, wenn wir auf Passau sind. Nein. Ja, freilich, kennt sich nicht aus. Nein, ich hab keine Ahnung, wo wir sind. Also ja, nicht wirklich, ist schon klar, aber. Wir sind doch da auf Passau gefahren mit dem Merl. Nein. Doch, freilich, weil da vorne die Kurve war. Nein. Oh, jetzt wart noch ab, bis du dich auskennst. Dann hab ich einen Videobeweis, der wo dort steht: Meine Freundin hatte nicht recht. Ah, ja. Oh ja. Ja, freilich, kennt sich aus. Jawohl, das schaut doch gut aus. Ja. Jetzt sind wir nicht von da hinten mal vora gekommen. Ja, sag ich ja, wir sind da von der anderen Seite gekommen, von Passau. Nein, von da haben wir doch mal vora gekommen auch. Ja, von da dann, ja. Ja, oh. Er nimmt ja noch die Vorfahrt, weil er so langsam dahin fährt. So, der erste, wenn du in der Straße drin, dass du vorbeikommst. Ja, kein Bock, Alter. Oh ja, sind da Gullydeckel drüber auf der Straße? Denken Sie mal. Ja, geil, halt dir nicht am Dach immer fest, sondern fahrt's auch. Ja, nicht, dass er mir aushebt, wenn ich über Gullydeckel drüber fahre. Ja. Das kann ja leicht passieren. Dass der mir dort reißt vor lauter Leistung, hä? Ja, das glaub ich auch. Ja, da kommt erst der Kurven, ja. Ja, der blinkt eh ab. Ja, Gott sei Dank. Nein, sag jetzt nicht, der blinkt jetzt. Ja, Gott sei Dank. Tschüss, danke. Ah, jetzt hab ich schon gemeint, der blinkt links, weil er das Fahrrad überholt hat. Ja, Gott sei Dank. Jetzt haben wir eine gerade Strecke, wir holen in der Ortschaft. Ah, wenn der mit 30 da hinschnarcht. Ja, dann überhole ich mit 35. So, und jetzt Kickdown. Kannst du da 50 fahren? Ja, das muss man. Oh, ich bin schon da, fahrt's zu. Ja, wir fahren und sie wird's. Ja, so wie letztens in Straubing. So, jetzt fahren wir drauf und da ist rot. Also so nasch fahr ich jetzt noch gar nicht. Nein, die ganze Zeit. Nön, nön, nön. Also ich find, anders ist die Strecke schöner zum Fahren. Ja. Definitiv. Hab jetzt meine GoPro ausgeschaltet oder eingeschaltet? Weiß ich nicht. Also vorher hast du was von ausgeschaltet gesagt. Ja, aber ich hab schon wieder dreimal ein- und ausgeschaltet währenddessen. Geil. Ja, schnell Kurven, hä? Ich mach das Piepsen wieder rein da, dann kriegt es wieder einen Anfall. Nein. Da fahr ich nie wieder mit dir. Ich fahr da nie wieder mit dir. Nie wieder. Vergiss es. Nicht einmal einen Meter fahr ich mit dir. Ja, einen Meter. Und was tust du heut? Ich fahr einen Meter mit Motorradl. Boah, stinkt's da. Jesus Maria. Das ist der Tesla da vorne. Ja, das ist der Tesla da vorne, Alter. Was hat der Ja, der rost da so. Der rost da so, der Tesla. Boah, jetzt muss ich gleich kotzen. Dem haut das Lithium aus. Aua, Kruzifix. Was hast du denn schon wieder? Ja, immer zwischen Großhelm und brüllender Ja, dann kauf dir halt einmal was Gescheites. Mein Gott, da spannt's aber. Das will ich nicht, das tau ich nicht, ich zieh gleich gar keinen Helm an. Ja, genau. Aber ja, schön brüllen. Da schaust aus wie der Andi. Ey, wo blinkst du zu? Ja, da, da, geht's schöner. Können wir geradeaus fahren, wenn du willst. Fahren wir geradeaus, oder? Ja, wo soll's? Fahren wir geradeaus. Du nervst mich. Ja, warum so? Sonst haben wir jetzt die Batterie vor uns. Die Batterie. Ja, wir können es einfach überholen, wenn's ihr mal so mit der rechten Hand so macht. Da, schau, der kann jetzt weit wegspringen. Weit, weit. Weit weg, ja. Jesus, Alter. Der kann weit wegspringen, ja, genau. Alter, es war grad, ja, also ab und zu ist die deutsche Sprache einfach so schön, also die bayerische Sprache ist so schwierig. Ja, dein Sprachschatz ist nicht schlecht, oder was, Inga? Ja, genau. Es ist so Deutschland, dass man eigentlich immer rechts abbiegt, weil wurscht, wo man hin will, immer. Immer rechts, genau. Das ist schon komisch, ne? Komm, fahr zu, die blinken doch alle. Das ist eine Fahrschule. Hast du kein Bogenkennzeichen? Ja. Ah, was hat das gekostet? Aber zeig, ne? Keine Ahnung, das war nicht so teuer. Ich glaub, so einen Fünfer Aufpreis gekostet oder so. Echt? Der ist da überholen. Ist jemand dabei? Ah, ich muss. Was? Ah, da sind wir mit ein paar Freunden gefahren und da haben sie riskant überholt und einer hat sich fast umgebracht. Cool. Eigentlich zwei, ja, gut, oder? Ja gut, der Leon ist so auf dem Mittelstreifen gefahren, ist zwischen zwei Autos durch und ja, da haben sie die halt wirklich mal umgebracht. Jetzt kommt ein Auto, zwei Autos. Ja. Und ein Moped. Oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei. Oh leck, oh leck. Oh mei, oh mei. Oh mei, und die fahren alle rechts. Also jetzt können wir erstmal eine Kaffeepause einlegen, weil sonst. Ja, und sie fahren links. Von links. Ja, sie fahren links. Danke, Leute. Danke an jeden, der was mich gehört hat. Grüßt euch. Servus, Mona. Ah, der fährt rechts, okay. Der gehört anscheinend nicht dazu mit der Warnwesten-Crew. Hey, der hat Sau als Kennzeichen. Jetzt kommt auch wieder eine scharfe Kurve. Oh, der ist scharf dran. Ja. In der Kurve, in der Schräglage erstmal gegrüßt, weil sonst hat man auch nichts Besseres zu sagen. Ja, eben. Echt so, alle, die konzentrieren sich und er so, ja, okay. So, lala. Schauen wir mal, was da der Busch. Ja, warum? Wir fahren nicht, fahren wir vorbei an denen? Ja, da die schon, fahren wir über Radling, weil sonst kommen wir wieder auf Bundesstraße. Ja, stimmt. Ja. Was, ne? Nix. Nix. Geht dich gar nix. Das geht dich gar nix an. Jetzt erstmal links, gell? Nächste links! Na, er sagt halt einfach nix. Soll ich was sagen? Ich fahr hinten nach. Ja, du musst sagen, ja, ich hab euch verstanden. Wir fahren jetzt links, Leute. Ich bin noch hinten dran. Ich schmatze kein Mensch nicht so viel wie du. Ich weiß schon. Ja, sorry, ich bin das nicht gewohnt. Im Normalfall krieg ich keine Ansage, wo man hinfährt, nicht mal einen Blinker. Gut. Also wenn ich mal rechts blinker, gell, und mein Blinker geht nicht, dann heißt nicht, dass ich nicht blinkert, sondern dass mein Blinker nicht geht, gell? Ja, ja. Ja, ja, das ist, Also er blinkt halt einfach wirklich nicht, weil ich Ja, das kann auch die möglich sein, aber mein Blinker hinten spinnt ab und zu. Also ab und zu geht er, ab und zu geht er nicht. Also ein Kumpel von mir auf der 96 hat Leuchter drauf und keine Blinker. Ja, oder so. Aber weil die blinken auch nicht. Ich hab's in der Werkstatt gehabt, da geht der Blinker. Ich hab's beim TÜV gehabt, da geht der Blinker. Ich fahr privat, mein Blinker geht nicht. Der ist wieder gegangen. Ich bring ihn in die Werkstatt, der Blinker geht wieder. Also ab und zu denk ich mir, die KTM will mich ein bissel hops nehmen. Also von dem her. Du, ich würd sagen, ich muss ganz, ganz billig an mich verkaufen. Mein so, Bike an Blinker, ja, ja, Blinker geht nicht, ich würd für einen Tausender abnehmen. Oh. Ein Blinker allein, oder? Ja, ein Blinker allein kriegst. Nein, das ganze Moped. Ach so, der Blinker geht ja nicht. Ja, für mein kleines, ach so, für mein es kostet auch 8000 Euro, das zu brechen, ne? Ja. Ja, genau. Ja. Ist dir aufgefallen, wir sagen eigentlich zu jedem Motorradfahrer Servus. Und irgendwann erwischt ma wieder einen, der was sich mit uns verbunden hat und sagt Servus. Servus. Ja, oder mal der andere. Servus. Servus, net gegrüßt, aber Servus. Ja, vor allem, er hat halt nicht einmal genickt oder sonst was. Einfach schön stur so rumgesessen. Servus. Ja, warum ist das, also der hat halt einfach nicht gerührt auf dem Teil. Nein, ich glaub's nicht, der hat uns gar nicht beachtet. Ja, echt so. Also da fahr ich nie wieder mit, da fahr ich jetzt nächstes Mal mit 50 hinten, weil ich will nicht, dass wir da lasern. Weil das war damals so geisteskrank mit viel. Das war mehr wie knapp, ne? Das war, da bin ich erst mit dreimal in die Knie gegangen und hab gebetet dafür, dass sie uns nicht gelasert haben. Weil das war, Alter, ja, Jesus Maria, ich hab noch nie so viel Dusel in meinem Leben gehabt, weil da war der Scheinwecker gewesen. Ja.